ниӀмат биллар бу бохуш. Оцу метте вахар бу бохуш. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза бусалба, веза веза къуръан хиларах, и Деле вехур аьлла. ХӀокху тӀе зиярат дихкина новкъа хьадогӀуш, хьалакхаьчча, хӀокху хӀусамехь долийна чолхе зуькар, деза зуькар, мерза зуькар, сийлахь зуькар хила мел. Яьккхина Делан еза цӀерах хила мел, пайхамар диллина салаватех хила мел, деш Къуръан аятех хила мел. ЛадугӀу со ладогӀарх хинчу диканчу къайленах хила мел. Мелхаш стаг ваьш къахьегар ваьш, Дала белла хила болу. Делан Элчан Мухьаммад пайхамар вешан устаз Хьажин беркат. Делан Элчан асхьабаш дезалш бере. Делан меттан шайхаш, устазаш, эвлияаш. Делан Элчан вешан устаз Хьажи каро, хӀара дуьне шех дина эхарт дина дӀавижина вешан устаз Ӏусман бере. Ас Ӏусман цӀе сабина вай устаз, устазош хӀокхе дикане, доӀане меле сагӀа сацийша. Кхана цӀеккха яхар, кхел цӀентӀа хьийса долу цӀеран Ӏусманан дайша, намос, вожас, вижаршна дера. Суннат санна тӀе сабина вай устаз, устазо дахана лераш, дайша, намос, вожас, вижаршна. ЛазгӀалло тӀехетаме хила волчу Дала вайга суннатан совсин нердин цуьнга цаьрга дӀакхача вала. Балехь Ӏазапе лаца хьакъ хиларах Дала хьалха витийла, балехь Ӏазапе волчу мукъадара Дала лакхавоккхур иза. Дала шегара тӀехетаме аьлча шапаӀате устаз орцане гӀо дина. Эвлияашкара орцале цуьнга вай дайшка, намоска, вожарша, вижарша вай. Дала ваза вешина а гечдо, вай дайшка, намоска гечдо, вожарша, вижарша вайна. Мухьаммад умматана гечдо, гечдеш къинхетам беш волчу къинхетаме Дала. Амин. Амин.